hais tias nej nrog kuv los nej ntsib tus txiv rau kuv na, hais no kuv lub neej na. Kuv twb tau tawm mus tau lawm thiab yuav li na. Yus twb paub hais tias tus txiv no cas ho tsis hlub kom khua na. Ces nej ntsib tus txiv rau kuv ces nej mam nrauj na. Zoo li koj tej tas li tsis haum na. Ntsib tus txiv rau kuv ces nej mam li, ntsib tus txiv ces nej mam nrauj kuv na. Yus tus hlub ne cas tsis hlub. Kuv tsis tau yuav koj na, koj yuav nws kuv twb hlub nws kawg kuv tsis yig na. Koj hlub li cas koj qhia kuv saib qhov tias koj hlub na. Yog tias tsis yuav ces hais no na, saib nej no nrhiav lub neej ces nej mus ntsib tus txiv rau kuv tag kis. Tej tsis nrhiav koj tawm nraum zoov los koj mus qab teb qaum teb koj tus txiv koj li xwb na. Tej tub tej no txhaum koj txiv ces koj muab tes thiaj los yog nom na. Koj muaj no vim cas na? Yog hais tias nej tsis ntsib tus txiv rau txhaum qhov no yog rau kuv cov ces koj tus txiv no ces kuv tsis nrauj nws ib sim no na. Koj tus txiv ces koj ua ntiaj teb no koj tus txiv. Yog hais tias nej hais tias kom kuv mus yuav tus txiv no ces nws nej mam tshem tawm rau kuv. Sau tej no, sau tsuag tsuag mus qab teb qaum teb xwb. Koj puas paub tias cov no yog nom los tsis yog nom, npuaj lub rooj thiab npuaj cov tub ntog yog li cas na? Kuv tsis kam nrauj kuv tus txiv kuv thiaj muaj na, kuv nrauj kuv tsis muaj tau li na, kuv tsis nrauj kuv tus txiv na. Ua cas yuav thov cas mus tes lawm? Pab ces cov kawg xwb tus no no cas ntov tsi. Nws tsis yuav koj ces koj twb yuav thov ua cas nws tsis yuav ne hais rau koj na. Kuv yeej hais tias nej hais mus tas los kuv tsis yuav kuv tus txiv los kuv tsis tso nws tseg na. Koj mloog kuv hais, koj mloog twj ywm lawv kev kam tag li ntawd los koj tias ua kuv mas xav ua li no na kuv Yog kuv hais lus ne, npaum cas nej kom tshuav lub neej no nej txiv laus no kuv thiaj yuav na, nej tsis txhaum no kuv tsis yuav nws sim neej na. Nej txawm tham npaum cas los kuv sib no kuv tsis pauv tsis tau, kuv tsis tau na, hais kiag rau nej tias nej tshuav kuv lub neej no na, es kuv tsis tau nej ua neej na, yog ua sib ua neej ua sib cuag ua nej tag nrho nej pab niag kwv tij tsis yuav kuv na es no nej muab lub neej no tshem. Peb yuav koj los yog tias nej laug tsis nug koj lawm koj yuav nyob qhov twg na yom, koj tsis muaj chaw nyob ces koj mloog zoo, peb kev kam xwb peb tsis tau yuav faib os. Tab sis hais kiag rau nej tias kuv sib ua neej hlub, tsis hlub, kuv sib ua neej sib hlub tas li no na, es nej yuav kom sib nrauj kiag hnub no mus nej muab neej tshem tawm, yog sib ua neej, nej muab tshem tawm, yog muaj niam twb nco yom, txiv twb nco yom, peb hnub tej twb nco tus txiv hnub tej tus poj niam ne, es nej muab ua no na, nej muab ua li no, nej thiab tus txiv tab nab kiag no ces tus no cob kiag kuv rau tus cob tes ntawd kuv yuav tiag. Zoo li no, peb nrhiav tsis tau ib tug cob rau koj tab sis mas koj rov qab mus nrhiav dua xwb. Chim kuv siab npaum cas ces kuv ib hnub no na. Sau ntawv sau ntawv tsuag tsuag, muab tawm zoo li ua tsis sau a. Kuv tsis hais no ne hais na, kuv tus txiv no kuv sib hlub no nej hnub no nej twb muab neeg tshuav mus li no twg cas txaus siab. Ces lwm yam ne, kuv tsis txaus siab sim neej rau nej na, kuv hais kiag tias nrab nyiaj txiag ne, kuv tus txiv no kuv tsis txaus siab li na. Kuv hais kiag rau nej tias kuv tus txiv no kuv hais kiag rau nej tias kuv tsis nrauj kuv sim neej no, kuv txaj na hais kiag rau nej no na. Cov qhov tau 6 lab ces kuv cov me nyuam yuav siv ces muab 3 lab rau nws tus niam nws siv, muab 3 lab rau koj, khwv nyiaj ces tag li. Txhob kuv phau ntawv zuaj neb ntsws tas lawm. Txhob kuv phau ntawv zuaj, kuv phau ntawv zuaj tas koj tsis zoo. Txhob kuv phau ntawv zuaj. Muab tus xov, muab tus xov. Tham no, koj txhob chim, koj mloog kuv hais, kuv tsis yuav muab neb lub neej thau na. Tam sim no kuv hais li no rau koj. Tham qab qab, kuj yuav tsis faib, tsis tau ces tsuas nug hais tias nws lub paus lub ntsws yog li cas, es muab li cas, muab li cas. Koj mloog kuv tham qab qab rau koj, koj yuav chim kuv los koj chim koj, tab sis koj yuav zoo siab los koj muaj kev xav, koj hais zoo siab na. Yog muaj li ntawd koj tsis kam koj yuav npaum li cas ces hais tias yog kuv tsis yuav no kuv tsis yuav kuv tus txiv thiab kuv na. Tiag tiag kuv tsis yuav na. Kuv tsis ua tsawg na, kuv yuav kuv tus txiv thiab kuv na. Peb yuav tsis kam muab neb thau ua sim neej na cov ua zoo na. Lawv rooj los, lawv them lawv lub rooj los. Tau koj lub rooj los los. Muaj kam tav tab tab sis neb ua heev lawv ntes kawg. Zaum no peb tham, qhov tseem yog peb kom yuav los mas yuav tsis, yuav los peb yuav tsis kam neb nrauj na. Koj hlub npaum li koj lawm, kav tsij zaum ntawd peb mam tham tias koj yeej muaj txiv npaum li ntawd lawm ces koj yeej tau hav zoo txiv. Nej los hais xwb ne, peb cov kwv tij los peb twb tsis tau tias kom neb nrauj ne. Ces koj mloog kuv hais, peb cov kwv tij los peb hais rau peb tias no nej thov, kuv thov lawm kuv yuav thov ua li no. Tej kwv tij los no tuaj tsis tuaj txog qhov hais kom neb lub neej txhob lam xwb tiag. Mas koj yuav tau los hais li no, nej koj los hais rau cov kwv tij tab mas tab cai rau zoo, tab cai rau zoo txhob ua li ntawd na. Tu siab rau koj no lawm, koj tuaj yeem li cas no koj tsum los hav mus rau, kuv tuaj yeem yuav ua ib tsoom koj no mus kuv tus txiv mus li tsoom txiv tej no, kuv kam hais no ces koj tsis txawj hais los mas tam sim no tsis yuav koj na, tsis yuav koj, koj ua koj los nws tsis yuav koj. Yog. Plej no. Koj tsis mus rau kuv txhob tuag qhov plaub qhov tuag thiab lauj. Ib hnub no ib nas this no kuv 10 xais xov tooj li, kuv tsis xais tuaj ntawd, nyuj ntawd na. Txeeb kiag lub teeb ntawm koj, koj tias kav tsij heev tag npaum kav tsij mus tuag nrog niag me nyuam nyuj es txhob los. Qhov tseem nco qab fab nqaij rau kuv ntawd na, koj tib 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 kuv tias kuv tsis nrog lawv mus ib sim neej li na. Es nyob kuv nkawd twb tuaj txheem koj qee na, es kom txhob cem nws heev na. Mas poob poob kiag qhov nqaij tuaj txog koj luag ntxhi ne. Kuv hais li no rau koj niam ntxawm, koj txhob chim os. Tab sis hais tau nej lub neej uas txiv neej no kuv mloog yog ib kuv xim koj kawg thiab, tab sis koj ua rau yog tu siab dhau lawm xwb. Tam sim no sau los yog sau na, hais los yog hais xwb. Lub txiv npaum li no, cov niam cov txiv sawv daws tseem muaj txoj kev xub nyub rau nej ua neej na. Xav tib hmuv rau kuv. Zaum no koj niam koj yuav hais li cas xwb na. Ua li no. Koj tsis tso nws tseg koj yuav tsum rau koj txiv, kuv thov koj, kuv yuav tau txhaum, koj zoo rau nws xwb mas koj txhob sib cav na. Nws tau hais muaj pom muaj ntsis ces koj yeej tsis hlub nws lub phab ntawd nws hlub lawm. Seb lawv yeej tau teb chaws peb laij ne. Kuv hais koj, hais txog txiv neej laus qhav qhoob ntawm koj txhua yam, txiv neej laus yeej tsis muaj kev qhav qhoob, qhav qhoob tib qho qhov ib li kuv hais koj na. Ib qho ob qho los koj yeej mus ploj mus tuag, qhov ob los koj tsis hlub txiv neej laus, koj tsis xub qhov ploj qhov tuag. Qhov peb tuaj los koj tsis hlub yog cov me nyuam xwb, peb qhov no loj tshaj plaws na. Koj cem dab ntxwg nyoog na ne. Zaum no kuv hais rau koj, yog koj yeej tsis tso tau yawg tiag, koj txhob ua li koj na. Kuv cia koj cai rau koj. Cov kwv tij los tsis yuav es nws tsis yuav yog ua li cas no mas. Yog koj hais li koj ces yawg chim xwb, yog koj tsis tso yawg tiag mas koj txhob hais li koj. Koj tib tes koj tsis qhia cov kev txwj kev laus tias wb hais no rau nej cov niam cov txiv, kuv yeej tau ua zoo ntsis rau yawg txiv lawm tab sis tsis tuaj niam lav lub txim lub txhu li no, kom koj twb yog koj tus nus kiag ne. Thaum twg nej los tsis yuav koj los peb tias yog na, yog koj tus poj niam hais npaum no koj kev cai mus tsis tau los tej zaum koj tau yuav. Neeg laus ua cas tso tau koj na? Es koj muaj muaj npaum nkaus dev npaum nkaus miv tom ntag li koj mas peb xav twj ywm tias tsis zoo cai lawm. Koj npuaj ntawv npuaj rooj rau peb qhov no yog peb xav zoo ces yog koj txhais poj niam peb ntes koj kiag no mus kawg. Koj thov yawg, koj thov yawg peb tuaj no tsis yog peb tuaj tshem koj lub neej, koj tuaj no koj tus nus no koj tuaj tshem koj lub neej. Lab cov npis ne me nyuam, thov xyuas cov npis xwb koj twb tsis kam no. Cov npis thiab lab nyiag npaum ua cas na koj twb tsis kam na. Tuaj loj dab tsi los muab nkaus koj ntaus nchuav yog ua cas? Koj thov neeg laus ces peb txhob nyuaj neeg laus xwb. Koj cov lus hais ceev npaum li koj ne. Tham ntawd rau mas. Kuv hais koj, koj yuav li cas mas koj tsis coj koj. Neb tsis muaj qhov tuaj ces peb yog neb sib hlub lawm ces tsis muaj li pab tau. Neb tsis sib yuav ces peb tseem, neb sib yuav peb tseem tsis tau. Coj koj mus rau kwv tij hais los koj tsis mus, coj koj mus rau nom tswv hais los koj tsis mus, coj koj mus rau neej tsa hais los koj tsis mus. Ces li dab ntxwg nyoog mus tuag lab los ne. Kuv nyiam ib siv xwb lab nyuj cas ho tsis tuag tim laj. Nej twb sawv daws hais twb coj ob peb leeg poj niam nej twb nyob ntawd ne. Koj sib cav lawm ne, koj sib cav lawm, peb los lub sij hawm yeej tas lawm ces seb koj ua niam yog koj tsis kam tso txiv neej los ces koj yuav muaj ib lo lus ua neeg Nplog hais, kuv ua txhua nej cas rau yawg txiv kom yawg zoo siab xwb os, peb cov tuaj no mas peb tsis thau neb lub neej li os na. Yog tsis tau koj lawm, yog tu siab rau koj lawm ces li no koj muaj ib lo lus rov los hais rau yawg txiv kom yawg zoo siab rau koj ces peb sawv daws hlub ces neb lub neej rov zoo li qub xwb. Es koj txhob cem yawg thiab koj txhob cav yawg lawm, li no mas yuav tsum ua ib tug me lus phuaj me ntsis thiab kuv twb hais nej tias yus koj yus lub hwj chim me me no na. Koj twb paub tias yawg tu siab rau koj lawm na hnub no na, ces li no koj tseem ua heev rau yawg thiab ces yawg haj yam mus ntev. Ces no ces koj yuav tsum los luam yawg, los pw txim pw txhuv rau yawg, los nyo yawg. Koj yuav neeg laus tsis tau, koj yuav tij laug cov niam cov txiv na, Hmoob lub cim ub coj tshoob coj lus coj lus coj tij laug cov no, yog koj tuag los yuav yuav kwv yuav tij, neeg laus tuag los yuav yuav kwv yuav tij os. Yuav mam yuav tsuav lub neej teb chaws no na, koj yuav tsum los luam no koj tsis txhob cas. Yog koj tsuas yuav nws xwb koj tsis yuav cov no koj hais tsis yog na, peb ua neeg nyob peb no peb tsis hais ntawd siv os. Vim koj txhaum neej laug, koj tsis txhaum neej, koj txhaum kwv txhaum tij txhaum tau ntawd coj koj tus ntug no.